Mic check, one, two, mic check. Once in a lifetime. This is one for the books. Check, check, mic check. Mic check, one, two. Rekar kōṃṃane kein in sakrament in ṃōṇōṇō an Sabro Lani im Elizabeth Samuel. Iọkwe koṃ aolep, ro jera im ṃōttan. Rainin kōjwōj aolep jaar kobaḷọk ijin bwe jen karuwainene Sabro im Eli, ro eḷap an kaṃṃoolol kōn aolep jeraaṃṃan ko aer ke rej ṃōṇōṇō in bōk sakrament in ṃare me ej kautiej im kōṃṃan bwe iọkwe an armej en kwōjarjar. Wāween eo eutiej tata ilo mour ko ad. Ilo jinoin bok in Jenesis, ej jiroñ kōj bwe Anij ear kōṃanṃan ṃaan im kōrā ilo nemāmein laḷ in. Meḷeḷein men in bwe Anij eo ej kobaik er ilo bujen iọkwe im kōṃṃan bwe ren mour kōn doon. Eñin wāween eo ilo kar bujen eo ikōtaan ḷeo pālele im lio pālele. Eṃōj kōṃṃane bwe en kwōjarjar wōt im kaṃool ilo men in. Ke Sabro im Eli rej wōnṃaanḷọk wōt ilo iọkwe in āinwōt ri pālele ro eṃōj aerro ṃare, ej kūrḷọk kōj bwe jen kotak an Irooj raan otemjej, bwe kajjojo raan ren maroñ wōnṃaanḷọk wōt im kajoor wōt. Obrak kōn kōjatdikdik im iọkwe eo eṃwilaḷ. Jouj im jutak ñan ad kautiej deḷọñtok an lio im ḷeo ippān doon koba riabar ro aer. Ijin eo John, im ej itōn Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Jouj im iọkwe an Anij Jemān, im eṃṃan eo an Jetōb Kwōjarjar en pād wōt ippān. Iọkwe. Kōj ej etal ñan baaṃle eo an Jabo im Amy. Ekōṇaan kōṇaan tok aolep ippān iien ko armej rej pok wōt, bwe ren letok ijin ilikin bwe jen keemem im kwaḷọk ad iọkwe im register Jabo im Amy ilo raan in mari in aer. Eḷaptata ikōṇaan karuwainene koṃ ro koṃij letok jān eklejia ko jet, im ikōṇaan kaṃṃoolol Jabo im Amy kōn aer letok iien in eṃṃan bwe jen kobatok ippān doon, jen kabuñ ko kajjojo im jar ippān doon. Kōnke jab wōt iien jemaroñ likūt oktak ko ad im jar ippān doon im erom kakōl in iọkwe an Anij im kein kakememej ñan jabdewōt kajjojo, bwe jen maroñ jar ilo kajjojo eklejia ijoke jen jar ñan juon wōt Anij, ej Anij eo me ej Irooj im Otemjej. Ro jeiū im jatū, kōṇaan eo eḷaptata ñe eo im lio kōmeḷeḷe ilo raan in mari eo aer ej bwe iọkwe in aer en pād wōt ñan indeeo. Men in ejjab wōt kōṇaan eo an Anij ñan erro, ijoke ej naan in jiroñ eo an. Jen kajjitōk ippān Irooj kōn joḷọk bōd kōnke jet iien iọkwe eo ad ejjab kanooj in kajoor im to an pād. Aolep, ij kwaḷọk bōd ko ñan Anij ekajoor im kajoor, im ñan koṃ ro jeiū im jatū, bwe iar ḷap aō jerọwiwi ilo ḷōmṇak im ilo naan ko aō, ilo men ko iar kōṃṃani, im ilo men ko iar jab kōṃṃani. Kōn aō bōd, kōn aō bōd, kōn aō bōd. Kōn men in ij kajjitōk ippān Mary, Virgin kwōjarjar, Obōn kwōjarjar, aolep enjeḷ ro im rikwōjarjar ro, kab ippemi ro jeiū im jatū, bwe koṃwin jaki eō ñan Irooj ad. Im Anij kajoor im kajoor en pād iaaṃ kaki kōj joñan ad bōd jān jerọwiwi ko ad im bōkḷọk kōj ñan mour indeeo. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Lord God, Elohim, God and Father, we worship you. We give you thanks. We praise you for your glory. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Lord Jesus Christ, the only Son of the Father, Lord God, Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. You are seated at the right hand of the Father. Receive our prayer. For you alone are the Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High, Jesus Christ. With the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Amen, alleluia. Amen, alleluia, alleluia. Amen. Amen. Jen jar. eobrak in jowi jān Iọkwe, kwaar kōṃanṃan bujen Mari bwe en juon men in itino ekwōjarjar, juon kakkōl in iọkwe eo an Kraist ñan eklejia eo an. Kwōn jouj im roñjake jar kein am kōn jabdewōt, kōn tōmak eo aer eḷḷọke im ilo aer ñan doon, rej kalliṃuri iọkwe in aerro rainin. Kōṃṃan bwe mour ko aer ren iien otemjej ri kaṃṃool ñan lukkuun iọkwe in. Im kōmij kajjitōk men in kōn am Jeova Jisōs Kraist eo ej mour im eruj ippaṃ im ippān Jetōb Kwōjarjar, juon Anij jān indeeo im indeeo. Jouj im jijet. Kōnono kein kajuon ej jān bok in Jenesis, jebta 2, eoon 18 ñan 24. Ilo bok in Jenesis, eṃṃaan im kōrā kar kōṃanṃan er ejjab ñan make iaan im kobban, ak ñan kalōk jukjuk im pād ilo iọkwe eo etiljek im koba ippān doon. Kōnono kein kajuon jān bok in Jenesis, jebta 2, 18 ñan 24. Innām Irooj Anij ear ba, Ejjab eṃṃan an ḷeo make iaan. Inaaj kōṃṃane juon reitan bwe en jipañe. Innām ear bōk bwilej jān laḷ im kōṃṃan men in mour otemjej im bao otemjej. Im ear bōktok er ñan ippaṃ ḷeo bwe en kōṃṃan ḷeo. Eñin wāween an kar men in mour kein otemjej bōk āt ko etaer. Innām ḷeo ear kōṃṃan etan bao otemjej im men in mour otemjej. A ejjeḷọk iaer ear eṃṃan bwe en reitan ḷeo in jipañe. Innām Irooj Anij ear kōṃṃan bwe ḷeo en kanooj kiki. Im ke ej kiki wōt, Anij ear bōk juon iaan piin kapin im pinej ijo kōn kanniōk. Ear kōṃanṃan juon kōrā jān piin kapin ḷeo im ear āñintok ñan ippān. Innām ḷeo ear ba, Kiiō ej kab naaj wōr ṃōtta. Diin ej diin, im kanniōkin ej kanniōkin. Kōnke ānbwinnin liro ear waḷọk jān eṃṃaan, naaj likūt etan kōrā. Eñin unin an juon eṃṃaan likūt jemān im jinen im koba ippān lio pāleen, im erro naaj juon. Eñin naan eo an Irooj. Jaṃ im uwaak. Irooj en kōjeraaṃṃan kōj iien otemjej ilo mour ko ad. Aolep. Eṃṃan ro rej kautiej Irooj, ro rej mour ekkar ñan naan im jiroñ ko an. Men eo oṇāān jerbal ko aṃ enaaj bwe ñan kake aikuj ko aṃ. Kwōnaaj ṃōṇōṇō im jeraaṃṃan. Uwaak. Lio pāleen enaaj āinwōt juon wōjke eo eobrak kōn leen iṃōiṃō. Im ro nejiṃ ṃaan renaaj āinwōt wōjke aḷap ko rellet ipeḷaakin tebōḷ eo aṃ. Juon armej eo peḷaake Irooj enaaj kanooj jeraaṃṃan āinwōt in. Uwaak. Irooj en kōjeraaṃṃan kōj iien otemjej ilo mour ko ad. Irooj en bōktok jeraaṃṃan ioṃ jān Zaion. Kwōn lo an Jerusalem jeraaṃṃan ilo raan ko otemjej in an mour. En to an mour bwe kwōn lo ro jibū. Kaenōṃṃan in pād ioon Israel. Uwaak. Irooj en kōjeraaṃṃan kōj iien otemjej ilo mour ko ad. Gospel in ad ej itok jān Ri Kwōjarjar Mak, jebta 10, eoon 2 ñan 12. Iọkwe etōkjek. Ilo Gospel in an Mak, pepe im karōk an Anij ñan ṃare eḷḷā jān kien ko an armej. Ṃare ej juon koba eo ejāmin rup ak tūṃ an iọkwe im kūtjek. Iọkwe eo an ḷeo im lio renaaj mour wōt im pād wōt ilo ro nejierro. Jouj im jutak ñan ad kautiej Gospel. Eḷaññe jej iọkwe doon, Anij ej pād wōt ilo mour kein ad, im iọkwe eo an ej weeppān ilo kōj. Irooj en pād ippemi. Kōnono in Gospel eo ekwōjarjar ekkar ñan Mak. Jet Parisi raar itok ñan ippān Jisōs im kajjioñ in kapo e. Raar kajjitōk ippān, Kwōn jiroñ kōm, kien eo ad ej kōṃṃan ke an juon eṃṃaan jepel jān lio pālle? Jisōs ear uwaak er kōn juon kajjitōk. Kien et Moses ear lewōj ñan koṃ? Raar uwaak im ba, Moses ear kōmālōt bwe juon eṃṃaan en je an pepa in jepel innām kadiwōjḷọk lio pāleen. Jisōs ear uwaak im ba ñan er, Moses ear je kien in ñan koṃ kōn an pen būruomi. Ak ilo jinoin kōṃanṃan laḷ, Anij ear kōṃṃan ṃaan im kōrā. Im kōn men in, ḷeo enaaj likūt jemān im jinen im eddek ñan lio pāleen. Im erro naaj ḷọk juon. Kōn men in ren jab bar ruo, ak juon wōt. Innām armej en jab kōjepel ro eṃōj an Anij kobaik er. Ke raar jepḷaak ñan weo, ro rūkaḷoran raar kajjitōk ippān Jisōs kōn men in. Ear ba ñan er, Jabdewōt eṃṃaan eo ej jepel jān lio pāleen im bar pāle juon kōrā, ewōr ruon ḷeo ṇae lio pāleen kōn nejin. Ilo ejja wāween in wōt, jabdewōt kōrā eo ej jepel jān ḷeo pāleen im bar pāle juon eṃṃaan, ewōr ruon kōn nejin. Jet armej raar bōktok ajri ro reddik ñan Jisōs bwe en uñūri er. Ak ro rūkaḷoran raar illu armej ro. Ke Jisōs ear loe, ear illu im ba ñan rūkaḷoran, Koṃwin kōtḷọk bwe ajri ro ren itok ñan ippa. Jab bōbrae er bwe aelōñ Anij ej arro āinwōt er. Koṃwin keememej bwe jabdewōt eo ejjab bōk aelōñ in Anij āinwōt juon ajri edik, ejāmin deọñōñ ie. Innām ear atabokaj ajri ro im likūt pein ioer kajjojo im kōjeraaṃṃan er. Ro jeiū ilo Kraist, eñin gospel an Irooj. Bar juon alen iọkwe koṃ jeḷā. Ro jeiū im jatū, ilikin raelep in jej kobatok ippān doon āinwōt juon baaṃle ro jerọwiwi bwe jen kaṃool koba in jiroñ in likao in, āne im jabro ilo sakrament in Ṃajeḷ. Im jej ejjeḷọk iien in ñan Irooj in jar kōn āne im jabro, im jej jar bwe kōjeraaṃṃan an Anij en buñlōñlōñ ioer wōj eḷaptata ke jej kaṃool kalliṃur kein an koboḷ in, ke rej kalliṃuri doon im ejjeḷọk eddek make ñan doon. Āne im jabro, kwōn keememej bwe ṃaanḷọk ej juon men in letok jān Anij. Marriage is a gift from God. Koṃ ro nañin ke kar ḷōmṇak etke ewōr tọujin iṃaan im kadein Marshalls, ak koṃ ro ar kobatok ippān doon ilo tōre in im ilo jikin in bwe koṃ ro en iọkwe doon im kiiō kalliṃuri doon ilo koba in ṃaanḷọk in. Jabro ej kōjatdikdik bwe āne ear ḷap an kōṃṃan bwe kwōn jokane im ṃōṇōṇō. Enaaj aṃ eṃṃool wōt ippān āne. Aet, elōñ koboḷ ro rej kaṃool bwe juon armej eo im eḷap an kōṃṃane er ej eo pāleer im ajri ro nejier. Keememej bwebwenato eo ilo Jenesis ej kwaḷọk ri pālele ro ṃoktata im Anij ear kwaḷọk erro ilo wāween armej im ear kobaik im kōjeraaṃṃan erro. Ilo kōnono kein kajuon, Anij ear jeḷā bwe ear jab eṃṃan bwe ḷeo en make iaan. Kōn men in, ear kōṃanṃan juon kōrā bwe en ri-jitōñ im ṃōttan. Jān doon eo ej aikuj in juon koba eo eṃṃanḷọk eo im ej maroñ in tōbar ijo eṃṃanḷọk tata ilo būruon im ilo ḷōmṇak eo an. Kōrā eo ear kōṃṃane jān dien ḷeo, ej di eo ej kōjparok menono eo. Kōrā eo ej aikuj in armej eo im epaake tata būruon ḷeo. Kōn men in, ṃare ej aikuj in juon jān doon in iọkwe. Āne im jabro, Anij ej kūr koṃ ro ñan sakrament in ṃare kōn juon mour in iọkwe im tiljek ippān doon ṃae iien jeṃḷọkin. Jabdewōt bwe eḷapḷọk jepeḷ an ri ṃare ej waḷọk rainin ilo aelōñ in. Koboḷ ro remijak in ajḷọk ermake ilo ṃare. Ijoke ej ḷōmṇak koṃ ro āne im jabro, koṃ ro kōn bwe amiro peran in aje koṃ ro make im koba ippān doon ilo ṃare. Koṃ ro ej juon men in kalliṃur kōn wōt iọkwe eo amiro eḷap im amiro tōmak im tiljek im koṃ ro ejjab mijak in aje koṃ ro make ñan doon ilo ṃare. Ilo gospel in rainin, Farisi ro rej kajjitōk ippān Jisōs ewi an ḷōmṇak kōn ṃare in jepeḷ. Im Jisōs ear pen in ḷōmṇak eo an bwe ṃare ej ñan indeeo. Ṃare ej ñan indeeo im ippān jako. Ñan Jisōs ṃare ej juon wāween mour, kōṃanṃan in Anij make, im juon koba eo ettoon wōt mour ekōtaan juon eṃṃaan im juon kōrā. Koba ippān doon kōn juon kalliṃur in iọkwe im ṃool kōṃṃan iṃaan mejān Anij. Ṃaare juon koba eo eban jepelḷọk. Gospel eo ear ba, im Jisōs ej ba, men eo Anij ear kobaik ippān doon, armej eban kōjepele. Ta eo eṃōj Anij kakobaiki, armej en jab kōjepele. Innām, men jabdewōt, ṃaare amero, ej ñan indeeo, im ej ñan iien otemjej, im ṃae iien in enaaj kōjepel koṃro jān doon. Im kememej men in, Anij en kōṇaan bwe ṃaare en juon jān doon eo ñan indeeo, ekōtaan juon ṃaan im juon kōrā. Anij ekōṇaan bwe ṃaare en pād iien otemjej jān indeeo. Im men in ej kūr kōj bwe jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn okiej in ṃaare im kalliṃur in ṃaare eo ñan indeeo. Im āliktata, eñin jabdewōt, kememej iien otemjej, bwe ṃaare ejjab iien otemjej juon jikin baaṃle ejoñane im juon iaḷ tōltōl ilo iaḷ ko. Enaaj iien otemjej wōr iien kate ko reppen im kōttōpar ko ilo iaḷ in ṃaare in. Ejjeḷọk men in, ṃaare im amero ej amen wippen wōt ke ejjeḷọk pālele wippen, barāinwōt lio pālele wippen. Ṃaare ej itok eṃṃan ḷoñtok in an Irooj bwe koṃro en kalliṃur doon, bwe mour ko amero ej aikuj bōk juon iaḷ eo ekāāl kōn kajoor in iọkwe im ej kakien ak kajjitōk kautiej im lōke. Kōn men in, ippān doon, koṃro ej dibōk iaḷ kein reppen, barāinwōt iaḷ ko reṃṃan an mour in. Aet, eṃool bwe ewōr iien ko reppen an mour in ṃaare ilo amiro tiljek ñan jeṃḷọkin. Ijoke āinwōt juon couple in ri Kristian, ej kōperan im kakajoor koṃro, bwe koṃro en jeṃḷọk kōttōpar ko reppen an mour in ṃaare, im jerbal, im pukot mejlaer, im jab ko jān e. Ej kōperan im kakajoor koṃro bwe koṃro en likūt juon waanjoñak kajoor im eobrak in iọkwe kōn ta eo Anij emaroñ kōṃṃane ippān armej ro rej jab wānōk, bwe ren lukkuun ajeḷọk ñan er iọkwe doon im pād im armej eo ejiṃwe im kar bōk ñan doon. So kōn men in ro jeiū im jatū, kōj jar wōnṃaanḷọk wōt ilo jar in Misa in ad. Jen jar kōn eñin jabdewōt bwe ren maroñ tiljek wōt im ṃool ñan iọkwe eo aer ñan doon, im ren iien otemjej lale im kōttōparake aikuj ko an ro nejier, eḷapḷọk jān ko aer ṃakṃake. Im jen barāinwōt jar kōn ri pālele ro me rej ioon wāween ko reppen im abañ ilo mour in ṃaare eo aer, bwe ren bōk jipañ eo kōn kōjjitōk ilo kalliṃur eo aer. Im kōn kōj wōj aolep iien, kalliṃur in tiljek ko ad ilo Irooj ren kajoorḷọk im repenḷọk im toorḷọk aer pād. Amen. Imaroñ kajjitōk ippān Jemḷọk eo emaroñ jutak. Kajjitōk ippān best man eo kab maid of honor eo bwe ren jouj im jutak im tile candle ko. Im kiiō ñe imaroñ kajjitōk kōn ro jikier, jemeer, im ri kaṃool ro, ak sponsor ro an ri pālele rein, bwe ren jouj im wōnṃaantak im jutak ilikin Jabro im Amy. Jabro im Amy, koṃ ro ar jiṃor itok ñan iṃōn jar in, bwe Irooj en maroñ kapen im kakajoor iato in ameto. Iṃaan mejān priest eo an eklejia in, im iṃaan mejān jukjuk in pād in, Kraist eḷap an kōjeraaṃṃan iato in ameto. Eṃōj an kakwōjarjar koṃ ro ilo baptaij im kiiō ej wōj mepe im kakajoor koṃ ro kōn sakrament in eḷap tok jān, bwe koṃ ro en maroñ kōṃṃane ijoko kōn ameto ilo mour in ṃare, ilo ameto mour in tōnjek ñan doon. Im kōn iṃaan mejān eklejia eo ej kajjitōk ippemero bwe koṃ ro en kwaḷọk kōṇaan in ameto. Jabro im Amy, koṃ ro ar ṃaake itok ñan ije ilo ejjeḷọk men in bōbrae, bwe koṃ ro en leḷọk koṃ ro ṃaake ñan doon ilo ṃare in ke? Jabro im Amy, koṃ ro naaj ṃōṇōṇō ke koṃ ro naaj iọkwe im kautiej doon, āinwōt ḷeo pālele im liō pālele ñan tuwaan wōt ameto mour ke? Jabro im Amy, koṃ naaj ṃōṇōṇō ke kōn ajri ro nejimero ñe Anij enaaj lewōj ñan koṃ ro im bōklein kake er im karōttoik er ekkar ñan kien ko an Kraist ke? Kōnke ej kōṇaan eo ameto in bwe koṃ ro en deḷọñ ilo sakrament in ṃare, koṃ ro en jab wōt pein doon, tuwaan wōjmaroñ im kwaḷọk uwaak eo ameto iṃaan mejān Anij im eklejia eo an. Ña Amy, ij bōk Jabro bwe en ri pālele. Ij kajjitōk bwe inaaj mour ñan e ilo iien ko reṃṃan im ilo iien ko renana, ilo iien nañinmej im ilo iien eṃṃool. Inaaj iọkwe eok im kautiej eok aolep raan ko raan in mour. Koṃ ro ar kwaḷọk uwaak eo ameto iṃaan mejān eklejia eo, Irooj ilo an eṃṃan en kakajoor im kapen uwaak in ameto im obrak koṃ ro kōn kōjeraaṃṃan ko an. Ña, kōn maroñ eo an eklejia eo, ij kūr koṃ aolep ro rej pād ijin, āinwōt ri kaṃool ro, koṃwin kapen im kōjeraaṃṃan bwijin ṃare in, ñe Jabro im Amy eṃōj aerro deḷọñ ilowaan. Men eo eṃōj an Anij kobaiki, armej ren jab kōjepel. Ilo etan Jemān, im Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kiiō ña ij kajjitōk ippa ḷaddik jidik ro, ñe ear bōktok im choir ro, bwe en maroñ in jouj im bōk ṃaantak ñan erro. O Irooj, kwōn jouj im kōjeraaṃṃan im kakwōjarjar jar ro ijin ilo iọkwe in aerro ñan bok im riiñ kein me kōmij kōjeraaṃṃani ilo ettā, bwe ren jibboñ kakōḷḷe ta im iọkwe eṃṃool ilo erro ñan doon. Kōṃṃan bwe ren iien otemjej mour ippān doon ilo aenōṃṃan im iọkwe kōn Kraist am Irooj. Ro jeiū im jatū, ej kiiō kwaḷọk ñan koṃ ri-ṃare rein ri-kāāl, Mr. and Mrs. Saboro Emini Lani. Jen aolep leḷọk juon kabbokbok eo eḷap an ḷap. Pastor, koṃ maroñ jepḷaak ñan jouj. Jen leḷọk aolep jān aikuj ko ad, kōn aolep jerbal ko ad ilo eklejia in ad, im barāinwōt kōn Saboro im Emi, im uwaak eo ad, Irooj, roñjake am jar. Irooj, roñjake am jar. Kōn Saboro im Emi, ro eṃōj aer kobaik ippān doon ilo ṃare ekwōjarjar rainin. Kōṃṃan bwe ren ājmour wōt im ren lañlōñ kōn ro nejier im ilo aṃ kōjeraaṃṃan er kōn iọkwe eḷap an Kraist. Jen jar ñan Irooj. Irooj, roñjake am jar. Kōn ro eṃōj aer ṃare, kōn kajoor eo bwe ren iọkwe ro pāleer āinwōt an Kraist iọkwe kōj. Bwe kajjojo rainin aer mour ippān doon enaaj eddekḷọk im ṃwilaḷḷọk kōn jouj im joḷọk an doon bōd. Jen jar ñan Irooj. Irooj, roñjake am jar. Kōn ri-tōl ro an eklejia eo, kōn Francis, Pope eo ad, Prefect Apostolic in ad, Father Ariel Calito, MSC. Im kōn aolep bishop ro, priest ro, deacon ro, bwe ren tōl eklejia in kōn tōmak, kōjatdikdik im iọkwe. Jen jar ñan Irooj. Irooj, roñjake am jar. Kōn ri-tōl ro an lañ in, bwe ren wōr waan jeṃḷọk eo an Kraist im tōl kōj kōn iọkwe, tūriaṃo im aenōṃṃan. Jen jar ñan Irooj. Irooj, roñjake am jar. Kōn aolep ro renañinmej, ro rej etal im rej pād ilo jabdewōt kain men in kauwōtata, bwe ren maroñ eñjake kajoor in kāālmour eo an iọkwe eo an Kraist. Jen jar ñan Irooj. Irooj, roñjake am jar. Kōn ro raar mej, eḷaptata ro rej itōn bōro ippān im ro nukwid, ro raar kobatok ijin rainin. Meram eo aṃ indeeo en romaak ioer. Jen jar ñan Irooj. Irooj, roñjake am jar. Anij Jemem, iọkwe eo aṃ ej waanjoñak eo aṃ kōn bujen iọkwe in an armej me kōmij keememej ijin kiiō. Kwōn letok ñan men in kōṃanṃan in ekāāl, ṃare in an armej rein ruo, Saboro im Emi, jipañ eo aṃ im men in letok eo aerro ñan doon im ñan eok. Kōn Kraist aṃ Irooj. Amen. Ri-aro ren bar tōl kōj ilo al in aikuj. Koṃwin jar jañin jatū kajjitōk in aō iṃaami in kabuñbūruon in Anij Jemād, Kajjoḷọk im Kajjojo. Juon jen jutak. O Irooj, kwōn bōk kōj lewōj kein kōmij ajuj ñan eok ilo raan in, eḷap im eṃṃan im eobrak kōn ṃōṇōṇō im iọkwe eo aṃ. Āinwōt jemān, kwōn deḷọñtak ioer im kōjeṃḷọk Sapporo im Nina, ro bar kobaik er im ṃaan. Kōmij kajjitōk men in kōn Kraist am Irooj. Irooj en pād ippān. Koṃwin leḷọk būruōd. Jen kaṃṃoolol Irooj Anij. Jemem Anij Kajjoḷọk im Kajjojo, indeeo, eṃṃan bwe kōmin kōṃanṃan iien otemjej im ijoko otemjej in lewōj kaṃṃoolol ñan eok kōn Jisōs Kraist am Irooj. Kōn e kwaar kōṃṃane juon kalliṃur ekāāl jān armej ro aṃ. Kwaar kōjepḷaak armej ñan men in jipañ eo aṃ ilo ettino in lọmọọr eo aṃ. Kwaar leḷọk ñan e an ejjeḷọk ilo mour ekwōjarjar ilo an juon wōt ippān Kraist. Kwaar kōṃṃan bwe en rej jọñōte aiboojoj eo an Kraist ejjeḷọk jeṃḷọkin. Ikōṇaan bōtōktōk in iọkwe ilo kalliṃur ekāāl in jipañ eo aṃ, ej kakōḷḷe in kalliṃur in ṃade, im ej kapin iọkwe eo an lio im lio, im kwaḷọk kōn pāpē in iọkwe eo aṃ ekwōjarjar. Im kōn men in ippān enjeḷ ro im aolep rikwōjarjar ro ilañ, kōmij kwaḷọk aṃ aiboojoj im koba ilo al in nōbar eo ejjeḷọk jeṃḷọkin im ba. O Irooj Anij Jemem, kwō kwōjarjar, kwō kwōjarjar, Kwō juon in bōtōktōk in ḷein otemjej. Ilo iien jar in, kwōn joḷọk jemjel kōn bar ta, jemjel kōn ṃweo, im men in ajoḷọk kien. Bwe kōn kein kōkko jar jar in ad erom, en kōn kōtaan aṃ Irooj Jisōs Kraist. Bōktok jān an kar mej, mej ear bōk kōṇaan in kōj iṃaan. Irooj Jisōs ear bōk bread eṇ, ear kaṃṃoolol eok, ear roje bread eo, im leḷọk ñan ro rūkaḷooran im ba, Koṃwin aolep bōk men in im ṃōñā jāne. Men in ej ānbwinniū eo inaaj ajḷọk kōn koṃ. Ke ear jeṃḷọk ke jota eo, Irooj Jisōs ear bōk kab in wain eo. Bar juon alen ear āinwōt kaṃṃoolol eok. Ear leḷọk kab eo ñan ro rūkaḷooran im ba, Bōk kab in koṃ otemjej im errāān jāne. Ej kab in bōtōktōk, bōtōktōk in bujen eo kiiō im ej ñan āindein. Inaaj jerbal kōn koṃ kōn aolep armej bwe en joorḷọk jerọwiwi ko. Koṃwin kōṃṃani men in ilo ami kōmālij eō. Men in itōn an tōmak. Ilo iien in ij jar kōn ṃweo. Kōmij ajoñoul in jiṃa, bread in mour in im kab in ḷōmṇak in. Kōmij kaṃṃoolol kōn aṃ kar kautiej kōm ilo religion, bwe kōmin maroñ pād iṃaan mejaṃ im jerbal ñan eok ilo ainikien. Im kōṃṃan bwe aō meddemwōj ro kōmij bōk im ālikin ilo ānbwin kōtaktōkin Kraist, kōmin bōk juon kōn ḷotak ioon Jetōb Kwōjarjar. O Irooj, kōmij eklejia eo aṃ ipeḷaakin in. Kōṃṃan bwe kōmin dikḷọk wōt ilo iọkwe im ta ko wōt kōn Francis Pope eo am, im ñan ri-fik apostolic eo am, kab ippān aolep ro jekjek aer kōjatdikdik ilo kwe. Ilo aṃ jouj kōmij ro jein im jatin ro ilo kōn aer kakkije ilo kōjatdikdik ilo jet kakkije. Bōk jet im aolep ro armej ñan meram in iọkwe eo aṃ. Kwōn tōriaṃo kake kōm otemjej. Kōṃṃan bwe kōmin jolōt kalliṃur ko aṃ ilo mour in ñan āindein. Ippān Mary, Virgin ijin an Anij, ippān ri-jerak ro, im ippān aolep ri-kwōjarjar ro rekōṃṃan ankilaaṃ ilo eṃṃan ko otemjej. Kōmin maroñ buḷō ippāer ilo kaiboojoj eo, im lewōj aolep nōbar im kaṃṃoolol ilo etan Nejūṃ, Jitōnbōro epañ, Jisōs Kraist am Irooj. Kōn ilo ippān, im ilo juon wōt ippān Jetōb Kwōjarjar, aolep aiboojoj im nōbar ej aṃ, ej aṃ kajjojo im kajjojo, ñan indeeo im indeeo. Jouj im jutak. Jisōs ej ri-kaki eo eṃṃan tata, ej kakaki kōj wāween jar. kōn men in jān kōjerbale naan ko an ilo ad kōṃṃan kōn an Jemedwōj Jekar. Aolep, Jemedwōj Jekar en kōjeraaṃṃan kōm im etaṃ aelōñ ren kōṃṃan ṃanit ilowaan, āinwōt ilowaan barāinwōt jeṃḷọk. Rainin kwōn letok ñan kōm jān rainin im joḷọk am jiṃor ippān. Āinwōt kōm joḷọk ñan armej ro jiṃor ippān. Im jab kadeḷọñ kōm ilo kabuñ. Kwōn ṃool kōm O Irooj innām kwōn jenjen letok aenōṃṃan ñan kōm kajjojo. Kōn aṃ jar Iọkwe im jar jerọwiwi ippān im kwōn kōjparok kōm jān libaatọk kōn jeje. Ke kōmij kōttar im kōjparok pedped im lañlōñ kōn itok eo bwe ñan Jisōs Kraist Ri-Lọmọọr. Ro jān jabōn ilo iien in, jen kajjitōk kōn Anij bwe en kōjeraaṃṃan wōt jab ro im emi. Jemān Kwōjarjar, ri-kōṃanṃan lañ im laḷ, ri-kōṃanṃan eṃṃan im kade. Im nemāmei eo aṃ ṃakṃake wōt in jeraaṃṃan ko ñan mour eo eṃōj an ṃare, ilo ettōr kōm jar ñan eok kōn emi, kōrā eo Nejūṃ, rainin ij koba ippān jabōn, ḷeo Nejūṃ ilo bwijin Mari āne kwōjarjar. Kōṃṃan bwe aolepen likū in kōjeraaṃṃan ko aṃ ren buñtōktōk ioom im ioon ḷeo pālle, bwe ren maroñ jiṃor lañlōñ ilo men in letok eo aṃ kōn iọkwe eo eṃōj an ṃare. Kōṃṃan bwe kōmin lo er im kūr er kōn mour ko aer reṃṃan im ren jinen jemān ro obrak kōn jouj im jipañ eo aṃ. O Irooj, kōṃṃan bwe ren jiṃor nebar eok ilo aer ṃōṇōṇō im oktak ñan eok ilo būroṃōj im ajri ko aer. Ren ṃōṇōṇō bwe kwōj jipañ er ilo jerbal ko aer im jeḷā bwe kwōj kōttāik er ilo aikuj ko aer. Ren tōpar aer rūtto ippān ro jeraer im ṃōttaer, im eḷaptata ren tōpar aelōñ eo aṃ ilaḷ. Kōmij kajjitōk men in kōn Kraist am Irooj. Irooj Jisōs Kraist, kwaar ba ñan ri-jeḷā ko aṃ, aenōṃṃan ij lōñ ippemi, ak aenōṃṃan ij lewōj ñan koṃ. Kwōn jab ḷōmṇak kōn jerọwiwi im likjab ko am, ak kwōn lale wōt tōmak eo an eklejia in aṃ. Im letok ñan kōm aenōṃṃan kab būroṃōj jān aelōñ eo aṃ, ijo kwōj pād ie jān indeeo ñan indeeo. Aenōṃṃan an Irooj en pād ippemi iien otemjej. Kiiō jen ṃōṇōṇō in letok aenōṃṃan eo. Let us offer each other a sign of peace. Ro jeiū im jatū in aō Irooj Jisōs Kraist, Lamb in Anij, ej bōk an laḷ jerọwiwi, im ṃōṇōṇō rej kōrā bwe ren kōjota ippān. Amen. Irooj ej bōk an laḷ jerọwiwi. Im men in bōtōktōk in Kraist ren bōk kōj ñan mour indeeo. jān jeran. O Irooj, ilo iien kein aṃ, kwaar letok ñan kōm kwōjkwōj in kwōjarjar bwe kwōn tōpar kōm ippān doon im ippān ke ej aṃ kōṃṃan bwe jabdewōt eo eñin ren juon wōt ilo sakrament in ṃani, im ilo aer bōk aer iien ko ilo juon wōt bwe kiiō kwōn kōṃṃan bwe ren juon wōt ilo aerro iọkwe. Kōm ij kajjitōk men in kōn Kraist am Jisōs. Amen. Jabro and Amy, I want to assure you that your marriage is in my prayer. Marriage amero ej pād ilo aō jar. And I commend you for loving each other and doing your best to improve and grow in that gift of marriage that God has given you. Kōn men in ro jeiū Jabro, bar juon alen, ej kwaḷọk ñan koṃ ri pālle ren ri-kōj, Mr. and Mrs. Aboro im Amy Lalo. Bwe leḷọk ñan ami. Leḷọk ñan ami. And now, Jabro, you may kiss. You may kiss the bride. Jabro im Amy, kiiō ke eṃōj amiro bōk sakrament in Holy Kwōjarjar, sakrament in ṃani, ej kabōlōke koṃro ñan koṃro in pād wōt im kōjparok wōt ñan Irooj. Amy, kwōn iọkwe likao ṇe bōlen, im kwōn juon kōrā eo eṃṃan. Kwōn kōjatdikdik wōt ilo tama, iọkwe im kwōjarjar. Jabro, kwōn iọkwe kōrā in bōlen, āinwōt an Kraist iọkwe eklejia eo an im mour ippān ilo an kautiej Irooj. Irooj en pād ippād. Im Anij Jemām, jouj im jeḷak bōran im bōk kōjeraaṃṃan jān Anij ewōr ilo ami. Amen. Anij Jemem indeeo en koṃro im amiro iọkwe doon, bwe aenōṃṃan eo an Kraist en maroñ pād ippāmiro im iien otemjej ilo ruo. Amen. Ro nejimiro im ro jeramiro ren kaenōṃṃan koṃro im aolepen ren mour ilo aenōṃṃan ippāmiro. Amen. Koṃro iien otemjej rej kaṃṃoolol ñan iọkwe eo an Anij ilo laḷ in, bwe ro ri-jebta im ro ri-aikuj ren lo ilo koṃro ro jeraer ro jouj im rej kōrọọl koṃro ñan lañ ko an aelōñ in lañ. Im Anij Jemem kajoor en kōjeraaṃṃan koṃ otemjej, Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Im ej visa im jar sakrament in ṃani, kwōn letok ilo aenōṃṃan im iọkwe an Anij Irooj Jisōs Kraist im Ri-Ṃool. Jen kaṃṃoolol. Bar juon alen jen kabbokbok ilowaan ñan Ṃokta jān an Mr. and Mrs. Lani wōjḷọk, imaroñ kajjitōk ippān Ralph Nabra Junior ñan an ba jidik ilo iien in. Ñe jemaroñ leḷọk iien in ṃokta bwe ba jidik innām aṃ jen kōtḷọk bwe Mr. and Mrs. Lani ren wōjḷọk ilo iien in, ej ṃool iien in. Jouj im jijet. Jouj im jijet. Koṃṃool, Father Alan. Rainin, ilo ad jabdewōt in, bwe kōnnaan eo remaroñ kajjitōk ippān kōn kobatok ilo ej kōṇaan, ej bōk jidik example, im ro ekoba baaṃle kein an Ejimọ, baaṃle ko an Jabro, baaṃle kein an Ejimọ. Kaṃṃoolol kōn an ej kobatok ilo jabdewōt. Rainin, jen lukkuun aorōk. Im ej āinwōt an ej an iọkwe ro kōjeraaṃṃan ro, im erro ej bar kajjitōk, ṃōṇōṇō ke en kōṇaan jouj aolep kobatok ilo raan in. So, ṃōṇōṇō ke en kōṇaan ilo jota. Ñan ad kōṃṃane juon kōjota, kōjota aolep, kobatok aolep, baaṃle kein an Ejimọ. Im ej ṃōṇōṇō in ilo mejān ilo raan in ilo mejān jota. Bar juon alen, koṃ aolep koṃṃool, im ilo jān eo. Im kaiboojoj ilo raan in. Bar juon alen koṃṃool Father, bar koṃṃool ñan eklejia in. Rainin lukkuun aorōk ñan bar jeraaṃṃan aolep. Okay. Best man, rainin, and aolep parents and sponsors. Aolep. Command. Juon, ruo, jilu. All right, one more. Okay. Juon, ruo, im jilu. One. Okay. Camera. Ejjeḷọk. Juon, ruo, im jilu. Juon, ruo, im jilu. Thank you. Thank you. Wow. Eṃṃan, kajoor battery kaṇ aṃ, power bank kaṇ aṃ. One, two. Oh, yeah. Okay. Look at the camera. Juon, ruo, jilu. Bar juon. Juon, ruo, im jilu. Koṃṃool. Bar juon. Juon, ruo, jilu. Juon, ruo, jilu. Okay. One, two, ruo, jilu. Juon, ruo, im jilu. Okay. One, two. Mic check, one, two. Mic check, one, two. Mic check, one, two. Juon, ruo, jilu. Two. Mic check, one, two. Okay. One, two, three, smile. Back to it. One, two, Mic check, one, two, mic check. All right, take one little picture of Ruben. One, two. Come on, man. One, two, one, two, three. Hey. Last one, Joe. Juon, ruo, jilu. Yeah, nice. Koṃro kōṇaan ke ba jidik ñan ri-alwōj ro? Koṃro jutak jān im kōnono kōn wōt ke? Jeraaṃṃan Amy. Jeraaṃṃan Mr. and Mrs. Lenny. Eṃṃan case ṇe. Roñjake ke? Hai, reitok. Juon. Hai, juon. Hai, roñjake ke? Juon, ruo, jilu. Bar juon. Juon, ruo, im jilu. Eṃṃan. Juon, ruo, jilu. Aet. Iar lo boñ. Naomi, Naomi. Ready? Juon, ruo, jilu. Kōttar bwe rej itōn ba jidik. Ready? Juon, ruo, jilu. Juon, ruo, jilu. As you can see, this is like. Kwōj ba eṃōj aṃ jino ia? O? Ekwe, ekwe aolep. Kaṃṃoolol aolep ro raar juḷọk iien ko aer. Alwōj e, jar in kwōjkwōj eo aṃro, likao in karijerā, Mister Jebro Lani. Im lewōj aṃro kaṃṃoolol ñan aolep baaṃle ko raar letok jipañ ilo juon ak ruo wāween. Koṃ kanooj in eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj jiṃor. Koṃṃool tata. Juon special kōjenolọk, kaṃṃoolol ejenoḷọk ñan media man ṇe adeañ bwe koṃeañ maroñ alwōj e program eo, like, event eo eaorōk ñan koṃro ilo rainin. Koṃṃool tata. Koṃ kaṃṃoolol aolep kōn ami kar maroñ in alwōjtok. Jeraaṃṃan wōj ñan aolep. Wishing everybody best of luck and congratulations to the newlywed, Mr. and Mrs. Lani. Thank you for inviting me and having me over for your wedding. Congratulations. Have a good day, everyone.